Fašor dneska velmi důležitý vítězství, možná nejdůležitější vítězství v sezóně, protože díky němu jste si zajistili předkolo playoff? Tak to som nevedel, že teraz si mi to povedal. My sme radi, že sa to zdvihlo, ako to vyzeralo v strede tej sezóny, takže myslím si, že teraz dokazujeme, na čo máme a aký dobrý tým máme a že vieme poraziť hocikoho. A bol to dobrý zápas od nás, vidno, že sme bojovali, bolo tam veľa zblokovaných striel, čo klobúk dole pred chalanmi. Kvaky podržal a na konci nás trošku zatlačili, ale zvládli sme to a bereme 3 body, čo je super. Vysoké vítězství v Olomouci a dneska jste porazili Pardubice, který se možná sice trápí, ale pořád tu sílu ten tým má extrémní. Je to výborný tým, takže každé víťazstvo s nimi teší a my sme o to radi, že sme to zvládli a získali 3 body. Ukázali sme trošku charakter takto na konci. A to je dobré aj do toho playoff, že ukázať, že proste sme silný tým a hráme spolu a hlavne ukázať ten charakter, no, lebo to v tom playoff to je dôležité. Bylo i pro to sebevědomí důležitý, nejen, že jste vyhráli, ale jakým způsobem, protože řekl bych, že jste měli velkou převahu střeleckou, možná i územní, prostě soupeře jste nepouštěli do úplně vyložených šancí. Tak ja si myslím, že až na tých prvých 10 minút v prvej tretine sme hrali výborný výkon, boli sme tímoví, hrali sme jeden za druhého a dneska sa to odzrkadlilo na výsledku. Jinak pro tebe nejlepší zápas za Tigry, alespoň z pohledu statistik, jak to vnímáš jinak celkově herně, máš 2 asistence muž zápasu, tak jako šťastný musíš být dvojnásob. No však som šťastný, už bolo na čase konečne, ale tak som rád, že som takto pomohol týmu a hlavne sú tie 3 body, že sme sa vlastne, že ideme do toho playoff. Mají se teda soupeři případně v předkole čeho bát? My pôjdeme ešte dohrať 3 zápasy v základnej časti a spraviť si čo najlepšiu pozíciu na to predkolo a potom uvidíme, koho dostaneme a budeme sa sústrediť na nich a budeme to určite chcieť zvládnuť a vieme, že to bude ťažké.